Chishi yachachik licenciado Ariza, ñuka shutimi kani Edson Ruiz, ñukaka Sichuspimi kawsani, ñukaka kayllami kani. Ñuka kaparina pacha. Kunan pachami tukuy kanchis patapi yachachishkata riksinchikrini. Kay patapi yachachaykunata may sumakmi karka, ashtawan yachachishkanchik wawa yacharimanta imashinatak ñukanchik ayllu llaktakupi kashkata kay yachachinkuna ashtawan ñuka uchilla kashka imashina ñuka mama chichu kashkatami yuyachi wawa yachachikpi imakunata rurashkata tukuy mashi yachachikmi rikuchin ñukanchik ayllu llakta kawsaykunamanta imashina chichukak urash yachachik mamata mashkanata wakinpika wawa mana puestopi kakpimi yachachik mamata mashkanakun kan wiksa chiri kakpipash kaypika ashtawan rikunchikmi ña chichu warmi ashka nanayta charikpi wawa wacharinapak kakpi wawala wacharishka kipaka wiksa ankuta yachachik mamaka pitanami kan chaymanta armachina kan chay kipaka chumpiwanmi wawata maytunkuna chaytaka ruranakun ashtawan wawapa tullu sinchiyachun nishpa chay kipaka shimitapash ñawitapash shirankuna mana shimisapa ñawisapa tukuchun nishpa. Chaymanta yachachik warmiwan rimanakun wawa imashina wiñarikta rikuchin nishpa. Yupaychani licenciado Ariza, kayakama.